Pasifana', tanektek no salikaka a mikamkam. Nanay mapa'icel no Kawas i somaini han ako a mi'angoy. O sakatosa. Ano cila 5月3号, maherek ko lihay no Holam i, ira ko kayki no mita o Sangti Pongpong, ano ko nanay mano kita ko faloco'. O sakatosa. Ano cila 5月9号星期六, 5月份的，5月9号星期六, ira ko ontokay itini i 真理大学, ira ko nipipaomin no kiwkay no mita, saka ya 运动员 no kiwkay no mita, 5月9号的星期六上午6点40分 准时出发 kita saka 6点半 a masa'opo to kita itini i kiwkay. Tayra kita ira i 捷运站, talakaw kita to 捷运, tayra to 场地, hanaw kita mi'opo. O sakatolo, pakayniay to nipacakatan ta to kingking i 去年 Rupin, nacila a mihecaan, ira to a masadak ko 捐献证明 no mita, anohoni ira i 招待处, ira to a mapatala ira, hanaw kita mi'opo haw konini. Ya kingking no mita 去年度ay a 证明 ira i kaiko. O sakasepat, ano cila 4月28号星期二, o 牧师 no mita tayra itini i 总会召开 to 中委会议, ira no mita ko rakat no 牧师 no mita. O sakalima sato, o ya 查经讲义, ira i kaiko, ira to itini i 27张, misinec to no 反思 no mita o mangalayay, manga'ay a miala, ano to. Ano sakakomi to a hahokoken ako. Ano cila 5月30号, ano 福清街, ira ko cecay a romi'ad a miloko, tayni i 桃园市复兴区, ano to, saka tonini a piliyoko no mita, cecay no 福清街 i, 500块 ko 报名费. Ano caay ka o 福清街 kiso i, mato'asay, 1000块 ko sapipaomin, o no kamangay 300块, saan. Saka onini o todongay ko 保险, ato paliding, sakalahok, sakalafi, onini a hanaw ko a mihokok ko kitanan, saka kamo o caayay ko 福清街 i, manga'ay to a mipaomin. Tangasa a tayra 4月30号 ko pipaominan saan, saka, paliding to no mita a pisafaloco'. Ano tayra kako saan paominen to. O roma sato a itira ho ko nipitisi no 团契的干部 haw, 2015年的会费 no 福清街, nanay pa'elien to no mita ko kayki, ci 黄雅琴 ato ci 张玉梅姊妹. Sakatosa sato, pakayniay to 联合诗班, so'elin to tonini a sa'opo, itini to i 6月14号, polongay no 西美中会的诗歌颂赞主日, oranan a sa'opo ko polong no kiwkay, caay ka yaken koya 联合诗班 ko tatayra, kita o lihay no mita, ira ko lihay a hanaw ko koranan haw. Saka milongoc ko 各团契的 a 干部 kitanan, caay ka deng ya 联合诗班, kita o mato'asay ato 松年 pa'inayan to, papahayan to. Kapoten konini, o tatayra to kita a milihay saka, nanay matatoor kita a mikapot tonini nanam o radiw, 成为我们教会的联合诗班, a hanaw ko milongoc kita, haratengen koni haw, ya mamadeng ko radiw, 星期六晚上, tayni to i kiwkay 8点 satapang to no 灵修 kita, a hanaw ko milongoc kitanan. O sakatolo sato o no 儿童主日学, ano herek to no 华 infey no ira i, 每个人700块 saan. Nanay aca mapaliki to a mipawmin, o tatayra to miso a wawa, 5月9号截止报名 saan. 请踊跃欢迎参加 ko 青年协心社青 a han ako a mihokok tonini. Pakayniay to i sakalima. Inian. Itini i 社区发展服务处 no mita, ira ko hokok. Nanay aca pakayni to ratoh no 牧师 no mita to no 'amisay a ratoh i, paynilen no mita ko a mitilid tonini a ratoh no 牧师 saan. Saka ira ko todong no 发展服务处 no mita, ano so'elin a malaya' tonini a mitilidan iso a misano 'amis i, ira ko 酬劳费, 每一张奖片400块 saan. Saka, ngilaw ta nahoni ko 正道 牧师 ta nanay, ano caho kapolita ako asa, ira ko 讲义, paynilen no miso a misano 'amis, ta pafelien ta ko 发展服务处 no mita citodongay ci Kapah 执事 a han ako, 这个是很好的 磨练 kitanan haw. 欢迎大家 kamo i loma'ay nanay harateng han a mipayni ko 讲道 no 牧师 a mihokok koni. O 教界消息, o 总会 no mita i 2015年的 儿童儿少营双教材研习会, itini 4月26号星期日下午1点半 tangasa 5点20, itira i 大安教会 ko 研习会 a han ako a mihokok. Kalaeno, pakayniay to adadaay no salikaka no mita. Nanay aca. Kamo sa ko polong, sa pihadidi kita pitengil kiharateng, samaan ko kalic, no Tapang to 'alomanay a kaya kantan iya ho. Sa, ini, to sakola a cefang. Lima polong hano, oni a tayni ko masengitan haw i, 'ayaw no 7 a mihecaan haw i, tayni no masengitan, 2018年, haw. Na ira ko tayni, na ira ko tataya, ya micamol, a paseng to katilihay salikaka haw i, ira ko salikaka a tayni, masamaan koya polong no Tapang. Masamaan koya imi noya mo^tepay a rikec saan. Macokok kiya faloco' no mako salikaka. Aya, halatinay to a paso'elin ci Yisan. Halatinay to a pikapot ko lihay haw i. Nang iro a mangalay ho milicay, masamaan koya imi noya tolon no Tapang, masamaan pasifana' no Tapang koya mo^tepay a rikec salikaka. Tangasa i anini sa lima polong hakeno. I meliyaw to kita miharateng to ya mo^tepay a rikec haw i, i Kasadakan 20 a cefang. 17 a pasifana' no Tapang kita salikaka itini. Mafana' kita haw. Ata. Maasip kita haw. 我们的预备都下来了吗？这时间。 Kaka. Saka, anini tatapakan, onian a Kasadakan 20 a cefang haw i, sowal, 40 a cefang ko pitiri ni Mosi koni a Kasadakan. Kama maipang ira anini tatapakan salikaka. Kalimelaan ko pasifana' ni Mosi no Tapang itini Kasadakan lima polong. Sowal sa ko Kowaping, i ikor no ya 20 a cefang no Kasadakan haw i, o cecay o piliyaw no Israil a mangalay cangra a minanam to pasifana' tayra i rikec no Tapang, 'orip salikaka mapolong. I 'ayaw no 20 a cefang haw i, ma'araw no salikaka, o pikerid no Tapang i cangraan. Nanay mapalemed kamo, mapa'orip kamo, nanay maharateng namo ko Kawas kako, sa ko Tapang salikaka. Ikor no niyam a cefang haw i, papipalal sa ko Tapang sa Mosian, ato Israil a tamdaw. Nanay o fa'elohay to ko 'orip namo. Milayap kamo to niya mo^tepay a rikec hay. Nanay a hananam a mitoto to niya pasifana' no mota. Ira kiya rihadayay a sapalemed to nako a mapafeli, a malayap namo salikaka. Saka, i 90 a cefang ma'araw no mita, maasip no mita. Ano asip no mita i 90 a cefang Kasadakan 60 a tosir, tangasa itini 25 a tosir haw. Itira ca Mosi, o Israil, ira a tamdaw tira no, ha. Noto ko Sinay a milayap ko niya mo^tepay a rikec salikaka. Nawiro a mo^tepay a rikec hananay, ico a miala ko niya a imi salikaka mapolong. O fana' kita haw. Ira to, tata'ang kita sa siman, ti sisiw, toyto, matoyto, itini sisiw a miala ko niya a mo^tepay a rikec hananay. Iko, ico a kiya pasifana' kita na. Sa mapolong itini i, ano hapinang no mita ha, kami itini i Kasadakan to 34 a cefang, 28 a tosir, ma'araw no mita ira kiya mo^tepay a rikec. Pafelien kamo sa ko Tapang, sa ci Mosian salikaka. Saka tosa haw i, ano felihen nira itini i Limo'ot, saka 4 a cefang, 30 a tosir haw i, itira a ma'araw no mita. Miliyaw sa ko Tapang pasifana' ta Mosian, ato Israil a tamdaw, itira a milayap kamo toya pafelien ko mo^tepay a rikec, Pakayni kiya tosa a fokeloh kiyami. Saka tolo itini i Limo'ot salikaka, polong saka 10 a cefang Limo'ot. Saka sepat a tosir. Itira ma'araw no mita. Itira a milay mipiala no mita, kita, itini i Kasadakan, 11 a cefang aw, caay ka hapinang no mita, caay ka 'araw no mita, caay ka asip no mita, ira kiya mo^tepay a rikec sananay a tilid salikaka. Itini i Kasadakan, i Limo'ot, a ma'araw no mita salikaka. Sananay, yo miliyaw kita piharateng miasip itini, niya mo^tepay a rikec haw i, calolong to ko fana' no mita salikaka. Sowal sa itini, sowal miasip to mikelicay to rihay nira cefamay a ciwlo. O niya kawas haw i salikaka mapolong, dengan a cecay a kawas saan, aka pita'ong to roma a kawas saan, a pasifana' kitaan. Awaay ko tosa, salikaka, dengan a cecay cingra. Itini ma'araw no mita. Ya mapolong, miliyaw kita miasip, itini a pasifana' no Tapang kitanan, sowal saan, itini saka tolo a tosir. Aka pita'ong kiso to roma a kawas, deng kako a cecay ko tata'ongan saan salikaka. Nawhani o deng a cecay a tata'ongan koni a kawas, sowal sa itini saka tosa, o Tapang kako a o kawas namo, o mikelifay i tamowanan a pasadak nai palakoliay tamowanan a Icip saan. O kako ko pa'oripay tamowanan, o kako ko mikelifay a pasadak i palakoliay a kitakit Icip i tamowanan salikaka, itini ma'araw no mita. O Tapang kako sa ci Yihofa kamo sama salikaka. Deng a cecay o kawas kako, aka pita'ong no roma a kawas saan. Salikaka mapolong, hakino, pakatengil to kita haw, 基督教是一个非常霸权的宗教 sa ko roma. 基督教是一个非常排他性的宗教 saan. Hakino, pakatengil kita haw. Pakatengil to kita matini a sowal. 那个神啊，那个打错字哈，有人说，可以帮我改一下，谢谢。 Awa ko roma a kawas a tata'ongen namo sa ko Tapang ita salikaka. Matiya ma'esay a tengilen kita salikaka ko sowal no Tokiw hananay, fana'ay a milayap ita ko tamdaw. Salikaka mapolong, nawhani o mahaen ko sowal no Tapang, deng kako a cecay ko so'elinay ko roma haw i pacefay a emin saan. 为什么那么霸权，那么排他性？ Mafana' kita haw. Nawhani o mahaen ko sowal no Tapang kitanan. Deng kako a cecay, no roma i pacefaay saan. Yo mapolong, matiya o maan. O wawa no mita, deng a cecay, cecay a mama nira salikaka. O wawa ni Osima ci Lipi, ha. Ci 刘主席, ci Yosi hananay pangangan. Deng a cecay, ci Oseng ko mama ningra, awaay ko roma a mama ningra. Ano pacefa sa i papotal a mitahira mama nira haw i, misabangahay. Kaya wawa no mita deng a cecay, cecay ko mama, awaay ko tosa salikaka. Nai tiya a masadak. Matiya o maan. Matiya, deng cecay ko fa'inayan no mita, deng cecay ko fafahiyan no mita. Malakapicay ci Kacaw Ciwaan, saka sepat matini, o 60 何歳 ko kiso, nawhani o cecay ko ma'orip. Kana sa i matini, nawhani a mana'ay a milayap a roma a salikaka, a mala tihi no miso. Itini harateng no mita, 特别是黄金兰啊，就是，其实是 mahaen to, matiya o harateng yo ningra. Deng a cecay ci Fang Tingcing ko fa'inayan no mako. Deng a cecay ci, ko fa'inayan no mako sa ci Lina Cangcawlaw. Awaay ko roma sa kita salikaka. Deng ta, sa matini, awaay a mira. 特别 a, 这个 polong, 说是按，哎呀，我们很崇尚自由哈。Ano ira ko siyawang micohay, siyawsan kako sa ko roma salikaka. A ma'edeng ka mahaen haw. Natiya sa ko polong. Mahaen ko Kawas nira salikaka. Aka pita'ong kiso to roma a Kawas. Deng kako a cecay ko tatatongen salikaka. Awaay ko roma, o mailay ko Tapang konian, kafana'an no salikaka. Awaay ko roma. Saka itini a mafana' kita salikaka. Oniya saka cecay a rikec ini ira haw i. Yo mafana' kita a mikaoto i ciranan. Yo mafana' kita a mikati'er i ciranan haw i. Ikaka ko malayapay niya no hekalay a salikaka. Yo siyaya kiya to no hekalay a siyakay ta haw i. Ano mafana' kita mikaoto to Tapang, ano mafana' kita mikati'er to Tapang, ano mafana' kita a masamaan ko harateng to Tapang, pasifana'en kita haw i. Itira a pakahapinang kita. So Tapang, so'elinay salikaka. Ano mafana' kita mikaoto to Kawas haw i, mafana' kita mikaoto to tamdaw. Ano mafana' kita mikaoto to Tapang haw i, 所以 saan, 敬虔加上知足，便是大利。阿们。Ano mafana' kita i 'ayaw no mikaoto to Tapang, ira to ko mita, ira ko 手机 to, ira ko 手机 to mita, 只是那个 iPhone 跟那个 Nokia 不同而已，salikaka. Ira ko tilifi no tao, 50寸 ay, nika ira ko loma' ta 32寸 mateng to, salikaka. Ira ko tosiya no tamdaw, o to no tao, o no makapahayay, o 宾士, BMW hay, arateng o romaay. Ira ko 裕隆, ira ko 福特, nga'ay to salikaka. Ira to, haw i, mateng to, sa pasifana' no Tapang to, mipaday sa polong. Ano mafana', i 'ayaw ta a mafana', mikaoto to Tapang. 'Ayaw ni mafana' a mitati'er cira haw i. Ikaka, pihakinengneng, piharateng, demak, ka sa polong. Sowal itini saan, sa polong. Aka pita'ong to kiso to roma a Kawas, deng kako a cecay ko tatatongen saan. O imi nira haw i, deng kako a cecay ko Kawas. Saka, deng a cecay o papaso'elin kami, deng a cecay a paso'elin kamo i takowanan, deng a cecay ko pitati'er i takowanan, caay kamo pitati'er, paso'elin to roma saan. Roma polong, ini haw i, ano mafana' kita, deng a cecay sa ko Kawas, ko Tapang mita, Yehova, Yis, Fangcalay a 'Adingo haw i. Caay to piala to roma a malakawas mita, malatapang mita sa, maan. Ano mita, rokok sa kita to kaolahan mita a demak, ato kaenen, ato masamaanan kiyami, ora ko harateng mita. 那个就是有了别的神，人家 o Kawas to makoraan, sa mata o sowal ni Pawlo. Nanay i kakarayanen ko napaloco'an namo to romi'ad a miharateng saan. Ano no tiya tano a miharateng kamo o Kawas to kamo saan, salikaka, o sowal ni Pawlo konian. 当思想天上的事情，如果我们以我们自己的肚腹为念，我们就是神。你看看，这是保罗的话。Ano ikaka no mita ko tamo'ot no mita to Kawas haw i, o Kawas kita salikaka. Masafa ko Kawas salikaka, ano no mita. Masafa ko Kawas no 'araw no mita. Ano o tireng ko mita a miharateng haw i. O kako, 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 sanay ka ini, awaay to ko Tapang, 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 sanay. So'elin to salikaka polong, tamdaw kita, harateng ha. Sowal sa kita, 如果都遵照圣经，我们好像不可以吃喝，不是这个意思，salikaka polong。 神的话不是这样子。只是神要我们去思考，如果把相信、信靠这些事情放到高过神之上的时候，那个我们把这些信，我们就是把我们相信其他的、信靠其他的这些事情，就高过上帝地位。 我们很可能 salikaka polong harateng, 成功, o tayal, o payso, o 声望 no mita, o lawlaw no mita, o olah no mita, o 关系 no mita, o 荣誉 no mita, 安全感 no mita haw i. 我们都会很努力去追求这个目标，salikaka, paso'elin ko faloco' no 'oseng. 可是如果我们把成功、事业、财富、声望、享乐、兴趣、事业、幸福、安危、关系、安全感等等都当成我们追求的目标， salikaka polong, sowal sa Kawas no kitanan, 我们就会放弃这个原则，除了我以外没有别的神的原则。 Nga'ay to milayap kita salikaka, miharateng kita. 可是，亲爱的弟兄姐妹，我们会不会有些时候会因为这些这么多的事情，我们生活上的事情，这些种种的原因，放弃了这个没有别的神的这个原则？ 我们会为了陪伴家人、朋友，特别因为是现在环境的关系，我们要加班，特别是当兵的，你看看， 我们很可能不会全部都遵守这个圣经的原则，没有别的神。 Salikaka polong, na'araw ko siyakay no mita, rakat manga'ay a, nanay patihang kako a paisin. Sa ko ina, ko mama, ko tihi, ita salikaka, ano pilipayan to ay, aki adada no mita. Ito misofitayay, malahitayay, aliyasen ko kalahitayay miso, a milipay han ko kiwawa ita, 不可能 salikaka. Ano picapanan anini sa ko tawki no mita, ano na'ay han no mita haw i, ratek, o kofi, makofi kita salikaka. Ikaw ya, salikaka polong, ira ko miharateng, ano pakayni no mita tiyan ya, adihayan i, Israel no mita, ikakaen no mita, ikakaen no mita to Kawas haw i, salikaka polong, ira sa kita. 我们心中真正的神是哪一位 salikaka? O niyam pasifana' ko Tapang kita salikaka polong. 如果我们将那个影响我们的生活的这些事情，好像什么呢？ 这些成功、事业、财富、声望、享乐、兴趣、爱情、幸福、安危、关系、荣誉、安全感等等，我们将这些影响我们的生活的这些事情，成为我们的神之后，其实这段经文是要提醒我们，我们心中真正的神是哪一位？Cima hakiya ko Kawas no mita to polong. Ano itira mita ko harateng. Caay patasekal i patosekan i tapangan, i tapang mita haw i. Icowaay hakiya ko Kawas no mita. Sa sowal sa ko Pangcah sowal i salikaka. Ano mafana' kamo a mitoto to niya a rikec haw i, o papalemed no mapitamoanan saan. So'elinay a sowal i mapolong. Nawiro a mitoto to kiya to niya sakacecay a rikec, niya sa mo'epay a rikec haw i, deng a cecay kako ko tata'ongen no namo, aka pita'ong to roma a Kawas a sowal no Tapang haw i. Naw a pakalayap ya to sapalemed Tapang hakiya. Meliyaw ta caka sangapay ni kita sa mapolong. Matomesay no sida'it ko Kawas salikaka. Matomesay no adayay ko sida'it salikaka. Mipa'oripay ko Kawas kitanan salikaka. Malemeday ko Kawas kitanan. Ano caay ka pitengil, caay ka pitoto haw i, sowal honi, sowal payni ko seng i Lipi, ananaman nita. Nawiro a mafana', nawiro a sowal no Tapang ta Mosian, to 'alomanay Israil a tamdaw. Deng kako a cecay ko Kawas, kako 'oreng namo, kaso'elin namo. 因为 matomesay no adayay, sini'ada, mipa'oripay, mipalemeday ko Kawas kitanan. Tadaranan, kaka, deng ka sowal sa ko Kawas ni, ko Tapang ci Mosian, sakatosa kitanan. O Tapang kako a Kawas namo, o mikeritay i tamowanan a pasadak nai palakoliay tamowanan a